Molweni baphulaphuli be-esethu isiXhosa Publishers. Lo uthethayo nguNoma. Lusuku lokuqala eVilakazi Street eSoweto. Namhlanje siza kubalisela ngokuqhubekayo phaya kulaa ndawo. Andiqondi kuba kukhona umuntu ongazi ngeVilakazi Street kuba kwimbali zoMzantsi Afrika asikho istrato esibaluleke njengayo. Ndiye ndatyelela khona, ndibone okuninzi, okunye ebendiqhele ukukubaliselwa ngabadala, okunye ndikuve ezincwadini. Ndiza kuthi ndikukrobise kancinci ke mphulaphuli. Okulandelayo uya kukufumana kwixa elizayo. Indawo nganye kwesiya sitalato ibalulekile. Masiqale ngeHector Peterson Memorial. Yindawo apho kugcinwa uvimba wezinto ezenzeka ngemini yeJune 16, 1976. Kukho umfanekiso kaHector Peterson efunquliwe. Wona usymbolizer olwasuku. Kumazwe onke afunda ngemvelaphi yenkululeko yoMzantsi Afrika anawo lamfanekiso. UHector asikuko ukuba ngumuntu wokuqala ukudutyulwa, koko yena wayengomncane ukuba abe ufela isizwe. Kaloku yena wayeminyaka 12 kuphela. Udade wabo wothuka akufumanisa ukuba akekho ecaleni kwakhe. Wathi uyamjonga, wafumanisa ukuba ukho laa mntu ufunquliweyo. Wabona ngesihlangu ukuba ngumnakwabo. Ndibone nelitye lesikhumbuzo sokufa kwamaqhawe ngaloo mini. Litye elo elavulwa ngutata uNelson Rolihlahla Mandela. Umfana owaye efunqule nobalulekileyo yayinguMbuyisa. Nangona uMbuyisa wenza imbali kumzabalazo, kodwa ubuhlungu kukuba emva kwexesha waya wanyamalala. Abanye bathi wabalekela eBotswana, ekugqibeleni wemka wagqityelwa eseNigeria. Akukho mntu wazi kakuhle nokuba usaphila na apho akhoyo. uMashinini nabanye kwafumaneka bengabakhokheli kuloo matshi. Bafunyanwa benetyala ukulukuhla bechasa umbuso welo xesha. Enye into ebalulekileyo, amanzi aphuma angayeki esihla kwindawo ebuludongarha. Lo manzi abonisa igazi elalimpompoza ngaloo mhla. Igazi elingenatyala. Kuba abafundi ababechaphazeleka babengazimiselanga kwenza udlame, koko babefuna ukubonisa ukungoneliseki kwabo kukufunda ngolwimi lwesiBhulu. Igazi elaphalala apho alizange liyeke, kanye ngeli xesha sele idlulile iJune 16, kodwa kwakukho abantu abasalahlekayo, bengaziwa ukuba bayephi. Abanye babecholwa beswelekile. Kwakucaca ukuba amapolisa abangqawa ezindlini buNicodemus. Amatyana amaninzi agudileyo angathi ngawolwandle acwangciswe kakuhle abonisa ukuba abo bafundi babengenazo izixhobo ngaphandle kokusebenzisa wona utshaba ababejongene nalo. Kukho imithi ethe dwelele kuhle apho ebonisa abafundi nendlela ababeme ngayo. Kubekho neminye imithi ebonisa indlela amapolisa awayeme ngayo. Kukho izikolo ezikufutshane nezibalulekileyo ezikhumbuza ngolu suku. iMbuyisa Primary School, iPhefeni nezinye apho zaziqulunqelwa khona iingxoxo zematshi leyo. Udonga olwenziwe ngamatye olungalinganiyo lubonisa ukungalingani kwabantu boMzantsi Afrika.
kumana ukubakho izithuba ezilapha eludongeni. Zona izithuba zibonisa izinto esingazixelelwayo ngomZantsi Afrika sakugqiba ukuba ngabemi. Mandikushiye mphulaphuli uhlale uviewer, udownloada kule channel yethu ye-Esethu isiXhosa Publishers ku-YouTube. Ndinithanda nonke emakhaya.